Merhaba. Yona rey merhaba. Her wext dêm şima weş ib. Gel şar ma, embaza. Şima sekên, selamet, keyf hal, zehmet, çi est, çi çin? Halo şima yê tê hal erebî yo. Wezîyeto şima yê tê wezîyet iz erebî yo. Se bina, se nibina, ha se bina. Tabî kî ma Zazay zon xwu ser watonê gurîyên, xeftîyên, ma her roj çîyono ki kefş kên. Heqeten Zazakî ser, zon Zazakî mîyon id zaf, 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 xeylek zaf vateyê erebî, çekuyê erebî kotî mîyon zon ma. Yanî çiqas watonê çi ser vinden, çi ehend zîyed vînen. Beno ki watono Zazayê Dêlim ra vijî amê çî, amê Şengal, Nînova, bî cîran Baxdad, ey zeron, yo mudet mîyon Erebon id nîyoz cîranê Erebon kerda. Ino wextê de demek ki hakimiyet zon Erebî xeylek ser zon, kultur Zazon ser tesîr kerda. Û ey dima zî vateyo ki ma qal û qise kên sey Zazakî xas vînên, ti onê mîyonê înon de zaf vateyê yin Erebî. Aw semed mi va şima sekên Zazakî sinîn, Zazakî mesela hes kên Erebî yo, sînên Zazakî yo. Yanî yobînon sînên. Sîneyîş yanî Zazakî yo. Sinasneyîş Zazakî yo. Welhasil, çond meraq kerd, çond ser ardoxî kerd, ard pêser ti onîyên vateyê zaf yin, xeylek yin Erebî û na, tirî ma rê rê behs kên, zaf kes ma ra, merdim ma ra von, Zazakî û Kurdî von, yo zon rê, yo kuek zon rê, raşta yo kuek zon rê, ama ma vaj, tirî ona çî mîsal don von, mîsal ze tahmîn kena Erebî ya. Mîsal don von, mesela von ma von non, yiz von nan. Yanî tey ona ma vaj, cumlon, nîyoz tey vaton, tey çekuyon, o non têvera von bo tira zaf beratê Kirdî yo, o Zazakî ferq o qirî çin von ine yo zon, yanî von lehçe. Etya ti vînên xeylek yo şaştîya gird esta. Şaştîya zaf gird esta. O bi nezonê xwu ma zafê yin, ma von nê na şaştî nîya, na raştî ya. Zazakî ma von lehçe. Etya ra zî çeşken vajin, madem kî lehçe o, Zazakî mîyon id Kurdî vatê çekuyî zafîye Erebî est. O wext qey Ereb nivon Zazay lehçeyê ma yê, nîyoz kî ma nivon ma lehçe Erebon ê, zon Erebî yê. Ine zî yo mîsala kî çi gerek bîyar sêr zon, heqeten, onên yanî, mon Kurdî rê zaf vateyê çekuyê Erebî est. Ehend wext xwu de zî mon Zazakî est. Kurdî nibina lehçeyê ma vaj kî Erebî. Perbîna wextona çi tipya bîyer, ti onên, Farsî mon Kurdî, yanî eger kî çi vatê Farsî mon Kurdatê ra vecir, zon Kurdon ra vecir, zon Kurdon îca ma vaj rût mone. Tirî Tirkî von çıplak, ma von rût. Rût mone. Yanî yo dara gibi gili. O qid mone. Tabî kî înî wext xwu Zazay, Kurd pîya cîrantê kerda. Heta tey tê cêyon qederî yin binê sey yo bîn şurîya ra. Ne raştî ya. Pîro mîlet iz o qede yo bînon ra tesîr kerd. Ti onîyên mesela kom kulturo ku ti dî serdest, ti Kurd von desthilat, ma von serdest, yanî egemen. Tirkî ci vajî se. O kultur, o kulturo ku bindest ey ser tesîrê xo kerda. Semê mîsal ma vajim, yo mîsal qijkek, êr zon îngilîzî dinya serdest nîye? Yanî hakîm, serdest. Hakîm erebî ya, serdest. Ti onîyên mesela ti zaf çîyon ra êr watono kî ti dî renc, öğretim, yanî watono vecîyayîş newe vecîyen, çi pêr teknîk, çi pêr kultur senat de, îngilîzî damgê xo naw sera, moyê xo naw sera. Aw semeda zî ma zî mecbur, mesela ma vaj, ey vaton bişoxin, awiz ine kulturo serdest, yanî egemen kultur, seben kuen mîyon zon ma tênanî kuen mîyon zon pîrûn mileto fin. Yanî, kısacası, kir çi vay se, kom kulturo hakîm, o kultur tesîrê xo ser ey kulturon bînon ken. Ina munasebet ra ege çi onîya ci ra, çi muşerek kerd se, hanî değerlendirme, çi vînen ku wext xo d watono Kurd, ya Zazay ma vaj, Zazay, şar Zazon weton dêmim ra amê, sifte amê Şengal. Îslamîyeta ver xo zara şima zafê yînî zon, yanî înonc, yeqîn însanon Zazon Zerdeşt. Wexto ma va Zerdeşt, tey însan belkî sîyer bikir, vacir Zerdeşt pêxemberê ku Kurdan o, nîye, xelet a. Zerdeşt cîyaw, yanî ayrî, cîyaw ma vaj, Zazakî. Yezîdîlîk, yanî Yezîdî, Yezîd cîyaw. Ew semeda nî kultur ma Zerdeştî hema zî tesîrê xo esta. Eger şima zafê yin zon se, ew go welat cîyo, îja bon viraştî, îja axur viraştî, welat xwu di bû gird, rind zon kî weton her merdimo Zaza weton bon virazen, vê penceron xwu, yon zî ma vaj şivakon xwu, yon zî ma vaj kî tidî çardax ma von balkonê xwu, tim don hê tîj a. Yanî hê tîj ser. Ina yo. Dide, Zazay tim iz mesela adir watonê kerdin wi, sêr soy ra hetonê şon pixêrî vêşen, adir şon watono cemat, yon zî kî ma vaj înson, kîyî watono şên waxt rehatê xwu kuên ra, o waxt adir hona nikerdên. Adir, welê adira ruej kiştê adiri, teromê adiri vejîya, pê e wela ey xezon ma vatên. Eyn sêr yin guretên, nimitên yanî, adir nimitên sêr yin. Sêr soy hona pê çar ro qirş û çumelîya newi ra eynî adir ra newi ra adir vistên ta. Yanî eger kî înson ma yê kî serron ma amê dinya welat xwu rind zon kî adir ma hona kerdiş, yanî adir hona kerdiş çî gune. Adir ma welê dên ser, sêr soy hona pê eynî adir a, hona newi ra adir kêrin wi, pê xizmet kî bî. Ene zî yo kultur ma o waxt Zerdeştê ra ma ri mend. Wextonêk şima zon, ma behs çî kerdên? Hala miletê ma, kultur ma, ma son wendên, son. Ma vatên ruej çimon mi kuarek, yanî güneş gözümü kör etsin. Yanî son ma ruej ser. Ma vatên ina adir çimon mi kuarek. Yanî adir ma demek a yo kutsal, yo holê xo esta, yo kultur ma yo cê xo cîya est. Ma vatê bo qey xatir kilê ina adir a mi ona nikerd, nîyo zî mi ona kerd. Ma vatên wehd adir one ya. Yanî dimaga kultur ma Zazonî, Zerdeştê, yanî ma vaj, bawerbeyê ma yo verîn Zerdeştê yo kulturo kî hema hema tesîrê xo esta, hetonê inkê zî ameya. Gel embazon, ez şima rê yo şîr, nîyo zî yo kilam, nîyo zî yo dêr neşir bikir. Ama şima ra inê vaj, şima kom biwaz meymon Gaxan TV, tor mina nîqeş, muşere bikir, ya pîya qal bikir, pîya vatê xo vaj se, şima eşkên binusir, ez şima rê komok telefonî mi de est, telefon. Komok embaz mi rê pêso, ez bi Messenger ra yir link şawena, eşken meymonî ma pîya yo bine muşere bikir. Yo bine zon dadî xo pîya muşere bikir û qal bikir. Ez ê bon ke hedrê ma itya çi estî, ma yo şîr ê. Yo şîrê Mahmud Ataş ez neşir bikir, heton o çax ez ê bon mesaj şima est çi. Mekir keçê, mekir keçê. Estar şeytan meniş keçê. Tu ker zerrê xo kerrê. Ez ca verdo şiya kê birê. Bîmaro aqrib in zerrê. Hê mi wîn kar mi merrê. Ez ha xeftîyen heta yerê. Mîr mi tado ina feqîrê. Rard biz herê mir bî derê. Tu ez erdo ponc perê. Zerrê mi bîyo wîko derê. Mekir keçê, mekir keçê. Estar şeytan meniş keçê. Zerr û ciger bî darbicê. Ez tê mi puestê mi ra vicê. Mî leşê mi pîyer rişê. Nê burê min amed, nê micê. Ard û asmîyen mir decê. Dîsminê zerrî pîyer ricê. Mi serra gêrên henîyo atmicê. Hê mi wên aspico kercê. Mekir keçê, mekir keçê. Estar şeytan meniş keçê. Derdor xu ver niseno vono. Şura şo nişen ru bermeno. Saet çinyo mir tim şono. Mîraz gîryo tim veyşono. Wesar çinyo mir tim zimistono. Mekir keçê, mekir keçê. Estar şeytan meniş keçê. Mekir keçê vatê risyo. Zerrê mi bîyo de ez maso. Mizg mi bîyo hendê dendî guazo. Mi nêzonên biçirên ponc heb bizo. Ez kerdo şaîr Zazo. Mekir keçê, mekir keçê. Estar şeytan meniş keçê. Estar şeytan meniş keçê. Mekir keçê, mekir keçê, aswar şeyton meniş keçê. Mi nizonên ez biçirn ponc bizon, tu ez kerda şaîr Zazon. Mi nizonên ez biçirn ponc heb bizon, tu ez kerda şaîr Zazon. Mekir kênek, mekir çinek. Zerrî weş, Mahmud Ataş, zerrî weş. Silêman Ertuğrul Xoca, ti xeyr amê, çimon ser amê. Weş selamet înşallah. Nevzat Kılıç embaz, ti xeyr amê, saro çimon ser amê, xeyr û selamet amê. Ali Güneş, ti xeyr amê, çimon ser amê. Eyvallah. İlhami Çarıtekin, ti xeyr amê embazo delal. Çimon mi ser amê. Ali Güneş, ti xeyr amê, çimon ser. Nevzat Kılıç bira, ti von veng weş nîyo qey. Mehmet Akdağ, şon tu weş ib, ti xeyr amê bira. Keyf tu hol, selamet înşallah. Halok, hewalok hetê. Durum, sinî vîyeren, sinî nivîyeren, çi ben, çi niben, kom est, kom çin, a se bina, se nibina. Şima kom biwazêrê, mêman programê, kerem kên, binusên, komo telefonê mi de est, ez pê WhatsApp ra, komo go ma vaj kî Messenger est, ez pê Messenger ra ci rê link bişaw, biyerên ma pîya vatê xwu vacir. Ha sinî vîyerina, sinî nivîyerina. Dêrd ma tîya ra mekir, eynî sinîk tu va İlhami Çarıtekin, dêrd ma zaf o. Dêrd xwu tîya ra mekir. Çararê dêrd xwu tîya ra rind ben. Ê, ez ê bon şima yona yo şîr biyar, hetan o çax şima çon biwase, şima çî bikir. Şima bîg mêmonê xwu. Diyarbekir keyê ma o, keyê ma pêrin pîya o. Diyarbekir keyê ma o, keyê ma pêrin pîya o. Xeylê wexto ez cîya o bî. Diyarbekir, Diyarbekir, to ra dûrî nêzon se kir, kewto mi vîr Allah vekir wî. Diyarbekir, Diyarbekir, to ra dûrî nêzon se kir, kewto mi vîr Allah vekir wî. Diyarbekir warê ma o, warê ma pêrin pîya o. Diyarbekir warê ma o, warê ma pêrin pîya o. Wazeno şêrî rewna o wî. Diyarbekir, Diyarbekir, to ra dûrî nêzon se kir, kewto mi vîr Allah vekir wî. Diyarbekir, Diyarbekir, to ra dûrî nêzon se kir, kewto mi vîr Allah vekir wî. Diyarbekir. Diyarbekir hewnê ma o, hewnê ma pêrin pîya o. Diyarbekir hewnê ma o, hewnê ma pêrin pîya o. No bextê ma tim sîya o wî. Diyarbekir, Diyarbekir, to ra dûrî nêzon sekir, kewto mi vîr Allah wekîl wî. Diyarbekir, Diyarbekir, to ra dûrî nêzon sekir, kewto mi vîr Allah wekîl wî. Diyarbekir, Diyarbekir, kewto mi vîr Allah wekîl. Diyarbekir, Diyarbekir. Çi weş wa, çi weş wa Yücel Eksizoğlu, zerre û cîger tu weş ib. Hec Ferattîn Akdağ, ti xêr amê, eleykum selam, çimo mi ser amê. Zaza Dayê Mehmet, ti xêr amê, sare çimon ser. Azad Dayan, ti xêr amê Azad bira. Sare çimon ser amê. Veng sinî yen, veng rind o înşallah. Somna Fatma Dalgıç, ti xêr ameya, sare çimon ser ameya. Şima kom wazên, ez şima link bişaw, link, Messenger ser ben, onc, ma vaj WhatsApp ser ben, ez eşkena şima bişaw, şima têna mi binusên, vajên, ez yo dereq id wazena fikir xwu vajên, ez şima eşkena mêmon bigir, qebul bikir. Saro çimon ser. Fatma Dalgıç, xêr xwu binusêr ka çî veng amo, veng. Veng yeno, vengê mi, vengê kilaman weş yeno. Belê. Babek nuştê şima ya. Mehmet Yiğit, ti xêr amê Mehmet Yiğit, şar Çermik, saro çimo ser, Antalya cuyen, ti xêr amê. Eyvallah. Gel embazon, şima ra mi cuwa ver nuştib. Înşallah eger şima paşt bidi, ma emser Antalya 25ê aşma moya verid beşk yo şoy gaxon renid, zaf zaf maqul ben, zaf rind ben. Ez ini dereqid paştdeyîş şima wazena, şima paşt bidir, ma yo şewê gaxon, yo salonid yanî, yo konser, senetkaron zazon biyar, o nuştixwonon, şairon zazê biyêr, uca de şîron xwu biwonir, senetkar zazon iz biyêr, uca ma vaj kilamon xwu vajir, dêron xwu vajir. Şima ra destekkarî wazena, yanî paştdeyî şima ra, babet paştdeyî şima ya. Mesalê Qeyalî, ti xêr amê, saro çimon ser amê, hal û keyf şima sinîn û rind o înşallah bira. Metin Yıldırım, ti xêr amê, saro çimon ser amê Metin bira. Selam şima, saro çimon ma ser. Înşallah ez hêvî kena şima qalkerdiş mi zazakî ra fom ke. Halit Koç, ti xêr amê bira. Zivêrin Sesî, ti xêr amê, saro çimon ser amê. Belê, şima von se waştê şima est, semêd ma vaj, kilam, kilamê repertuar mi d est. Mesela tey kilam est, telîf heqî yin est, ez neşkena neşir bikir. Ama tey kilam iz est, ma vaj tey dêr iz est, dêr ma vaj. Tey dêr iz est, ona embazon sê Yücel Eksizoğlu, nîyozkî şaîron ma, nuştixonon ma qeyd kerdî şawit, telîf heqî yin çin ib, ez eşkena neşir bikir. Miyon eynon ra da çi yo waştê şima est, şima eşkê ma binusir. Hetonê ki şima binusir, ez ê bon tiya yo şarî, tiyatro şarî, şarê Çewlîg. Wa şima rê bine. Re! Dara teslekin! Ses bena ra nat! Mi umarî tu 10 şetel pernê. Bo o xiyar pay ci men, ero pay mi vecî. Homa ti hefz dîn îmon ma bikir. Ero hesik. Mi me ya hoca. Ti verdêne bixebitîyo nê? Sêr sibona na zî hîr meyta xebitnê, tonj mi ra qison von. Heval mi pîr ha vêr çirdê. Ti mi arda eta eşta vêr tîjir eşta mîyon gueston. Ero hesik. Bo se kena. Yo hende qatir homa nêzon kolbe bikera. Elo ti siba zewicên ti von mêr zext bîya, mêr enîyo buzdolabı bîyer, mêr taxim koltix bîyer. Lelo ez ça ra bîyer? Ez kî yena. Bon vernîyê xwu ra. Ha, ez nêzon daya tu semê taşta to kyo hedre, nî kyo hedre. Bawo, ya cê tu do, ez ça ra bizon? E, wele ma, ya, o kim o ne tayen? Bawo. Ha? Bawo, en ez laj ap mi nû. Qur'an mesher ho. Wey, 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 wele ye, şega ma desta gel, îta mar têna mone. Ero, heş, heş, heş. Ece çiken eynî şaweno, tamam? Tamam. Mi va se vaj, tamam, vaj, bawo sê tuwa. Tamam, tamam. Oo, Aziz abi. Aziz abi, ti xêr omê. Ve selamun aleyküm. Aleyküm selam. Debî, debî. Hezekî, selamun aleyküm. Aleyküm selam, ti xêr omê, ti selamet. Estağfirullah, estağfirullah. Lala ti ça ra yên, ti sera şin, ti qe nîva ma bîye tu vera. Hezekî, mi va şima eciz mêk. He. Ti zon, çend serre ke verê bavê mi şi rehmet, mi va bîr dew, o bon viraz, o bueston, binê wahar in der beron bim. Bê, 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 bê kişte mi. Heso, bîye roş, bîye roş, ti zaf qeflê wele. Ezîz. He. Tu va se keno bon? Mi va, e bon binê virazeno. Lala wele mi vatên ti aqil, la tika aqil tu sari çin ya. Lala o bon bîyo xirabe, xirabe. Pîriko tede bon viraşt. Lala pîyor çilçelê, merrê, ti şin mîyonê înî se kên? Lala ti vac ez tamîr kena, wille 50 milyar ti bid ti hînê nêşken viraz. Ez tu ra vac. Hendê gu vay? Ha, wille. Ha. E vûnê e weş on, newe ra viraz. Newe ra viraz. La wille xebere tu çik ra çin ya. La ti zon iki yo bon ti vac e viraz. Bo, çima to bîyo vay. Demek tonê îşte 8 milyar, 8 milyar. Weste ti on. Ti her rec nu dun weste, ti çayê on. O ti ok dun ci. Na tabîye weta şu, nîyo înî otir va, nîyo ay otir va. Willahî ti ça ra bon, 250 kaxitê tu şina. Wow, Hezekî, ti rê seke, 250 milyon. E xwu texti ra yo çimi virazeno, o min, ez û xonim, ma xwu di aşmî yên şin. Qij nîyên. Ezîz, xwu mexapîn. Bo ti zûn, ez zûno. Cinîyê tu zerre Îstanbul ra nîwazena, nîna en çimit pêr keyî nîkena. Nîvac nê xwu rezîl bik. Ê wele bayê mi heqlî yo. Hezekî, mi vatin e xwu ro min bîyêr, rê binon hêga ra. E xwu binê firingyon, xiyar, îsot birom. Heyf in hêga no. Evo pîyerê ti wên. Lalaw ma ziqim wo. In kêber bo iki ma non ri. Yo het ra qele, yo het ra merre, yo het ra çikçele, bin ra luar yena, moj vejyen. Lala wile wên, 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 wên. Mar yo di kîle ya monên, yo nîn monên. Ê wele, bayê mi heqlî yo. Allah Allah! La o hima çik o? Bo iki ma îne zehmet don xwu, ma îne xebtên, areq bîn qinê mar şin war. Balcon vecên, ma vun ma arîd ber kê. Willahî aşme tebaxî sex don piri, misyel don piri. Di hefte nî ma wên, nî ma nêwên. Otir nî Heso? Ê wele, wele bayê mi raşt a vun. E di aşmî ta kulbe keno, e di firingîyon weno. Ezîz abi! Hey, çitan? Ero melşa, melşa. Ero înay, înay. Willahî xidar. Îna gaz don pir, gwîne tu wena. Nîvonen Îstanbul ra omo, ma şi bine hurmet çi mecna. Wele ti zon, ters în meşu vera, şew diyana ma çila qefilnên, ma hê zerrit. Heso dit, ti zê çi vaj? Ê, ê, wele bayê mi heqlî yo. Şew ma pîyêr yên pîyeser, ma çila qefnê, ma şin vêr monqal, ma yobnona meselon vê, von, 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 heto bi sêr sivê. Nî şima, nî meşê şima, nî firingî şima, Ca ka bileto geno şono. Ti ka em bivine. Aha. Ha Zekî. He. Wele Çolîga bilet çin a. Çin ya. De bi Xarpiyet, Xarpiyet. Aha. Le Xarpiyet daha mend. E xo le yo bigir. La sî şo Xarpiyet. Pîqava sûr ha ver verda. Ez tu beno ez. Yo deqe de mi deno îda. Ero, emşiz bina ma şi ci no we misafir ma xeyna ki. Ay baba! Yo sorî tanî mi deno. Ay! Wurze, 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 wurze. Ero karm kot tu sebi. Kep çut oy! Nî şimav, nî dewê şimav. Wurze. Mar ceka vejîyen. O meftu hunî oca alaqnayê. Cad ber, xarpiyet ber. Qab ya. Qab ya. Ha caşin. Nî şimav, nî dewê şimav. Ero hêdî, tu pay na şitil, pitik laj kutîga. Ha Zekî, enî dew geno, nî hêga wazeno, nî îndaron geno. Heme wa pay şima, xatir şima. Ezîz. Ha? Kişt ra şo, kişt ra. Wata şu. Alo. Yeşim. Mar dew lazim ya. Hega mega ma lazim nî. Nê, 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 ha yeno, ha yeno. Bilet, bilet. Ha yeno İstanbul. Wey, çi dew hêna, wey, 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 ekoto ta. Mel mel şi, mel mel şi, tam mel çino, mel nîye weş o. Mele, mele weş o. Mele, mele weş o. Hey, şima weş û war ib, weş û war ib. Çi weş yo tiyatro skeç, ambazon, komê yo Pîrûz, mehlên, yanî hê mektebon ders don. Mîyon inî kar û gurê xwu de ona zon ma ser xeftîyên. Bî wahir, yanî wahir yin çin, heqeten bi îmkanon xwu yê tengon ona qede şar ma rê xizmet kên, yi zaf weş û war ib. Ê wellay. Embazên şima zaf ra tayn herhalde Zazakî embazê guştarê kên fom kerd. Yo merdim yin Îstanbul ra amo, wayir cê xwu, erd xwu, wayir yegê xwu vêcî. La ê merdimon yê bînon pê inî ameyîşî ra zerrê yin weş nîyê. Zehmetî û rîyêr çetin muet ci, mîyês iz dûmarê yi guret, mîyês dûmarê mêrik guret, mêrik va mi lazim nîyo, ez xwu ra ra vana şuye da ra şî, pê keyf yin ameye. Ê, belê. Embazê mi sinîk va, şima zon par pandemîn bi her ca gureter, nizdê yo aşm Gaxon, şoy Gaxon ser, mehney Gaxon ser, roşanê ki şar ma vêrcê, ma vaj, kal û vêv key kerdên, serr di yo rey ma tim bimbarek kerdên, inî serron peyînon zaf inî kultur ma ho vera vînbeyîş şen, ma waşt newe ra biyar rocon şar ma. Ma program gonî viraşt. Emser iz niyet esta ki eger ki îmkon madî, manevî cê xwu bigirse, Antalya sifte 25ê aşma ma ya ver, ona yo şo, înşallah sê ma vaj konser, sê salon, ona xêr û xebat bina. Tabî ki ina xebat pê kolektîvîzmê bina, pê paştdeyîş gurîya bina, madî manevî. Ez hez kena şima komo biwaz paşt bidir nî gurê, wa zon ma basir, wa yo cosê Antalya Akdenîzir, yo şoyê Zazon ra xas bibi. Madî manevî ez paştê şima wazena. Komok teber ra, komok itya welat id, ini guret biwaz ca bigir, çi dest ra biyer, eşken tor mina binusir, paşt bid nî gurî. Mêmon ma şaîr o, ez şaîr o, Îsmaîl o, Îsmaîl Baytemur, ewtîya xêr amey Îsmaîl Baytemur, Saro çimo ser ame Îsmaîl. Bira eger ti musaît se, ti biwaz ez pir lînk şawina bî meymanib. Hol ben, 5 deqe biz yo selom bide rind ben. Hakî Aydin, ti xeyr amê embazo delal, çimon mi ser amê. Ey sekên selamet înşallah. Sobna kom ame honc nuştoxwan ma, şahîr û şîrnûs ma, nuştê ma, Nusret Kurul embaz, hew Xarpêt ra ma sîyer ken, xeyr amo, çimo ser amê. Birawo delal. Me Salih Kayalı, mi nameyê tu vatib, ez vana qey Îlhamî Özdemir, Sarconij, ege o Ewropa do, hew Sarcon do nizona, ti xeyr amê, çimo ser amê. Belê, zaf weş ib, hay şima nû, eyna o qede zaf rind ib. Embazên, itya kitabê newî vijey ez wazena yo bine şima muecnir, hema newim gêne mi dest, tabî kî mi hema niwên. Saîd Çiya, Saîd Çiya şima zon, eyn wext xwu de zî yo kesayeto zaf ercîya û giran. Seyîr û Bêkesî kelamê şîrî nuşto. Kitab şîran newe gina mi dest, mi hema niwend. Ez vacêr çond per kitab xwu 118 pêl xwu, rupêl xwu est. Ine yo edidin Derdê mi nîyo. Derdê mi nîyo, Alî Meymandar, vervatê Deza Parê de Ewropa. Aw zî hema newe amo mi dest. Mi hema niwen, înşallah mecal bib ez yiz wonen. Şima sobna zon, honcî çî esto, ma estî, Zekî Zazayî, Zekî Zazayî inê kitab, inê omnan vetib, neşir kerdib. Zekî Zazayî çimon ser, xuerto ku genc û delal, inê kitab yiz aw mi dest o, mi binê şîrî wên, tabî kî. Ez ona qede vacir. Şima se von, ma se kir, şima ço ninusên, şima ço yên nîyên. Paşa Bal, ti xêr amê, Paşa bira. Fatma Dalgıç vona, ma sinî paşt bidir Gaxon, şoy Gaxon, Antalya, maddi çitur o, maddi, maddi yani biz gördük değil ha. Maddi, tabii ki pero pul o. Şima zonî ki yo senatkar watono teber ra nîyo zerre ra çi bîya, heq cê kotişî esto, hemiz xerc xo wazen, yanî mesela peron taleb ken. Sonra çi yo salon tepşen, salon kîra ken, peron, perê lazim bê. Sonra çi cîhazo senatkar mîkrofonî ra big heton boks yin filan, perê ci lazim. Sobna, ma vaj çi bîleton ruenir, afîşon Gaxon virazir. Inî pîrun heqeten yo quweto madî ci lazim ken. Ez ona vacir, zaf ra tayn ez yanî bawer xwu şar ma ona. Ez vana ke yo mileta xwu ra vona ma 10-12 milyon, gereka paşt bidirî nî gure. Ine gure ez, ina şoy Gaxon iz, ez vacir ona eşkera ez xwu nona ro, yanî ez xwu nî gure nika serkêşî kena. Çi dernek, çi partî mîyon nî gurî nîya. Tamamîle yo guro xebata xwu tidî bi zer, gönüllü. Kedo, emek, renc ez wazena bidir. Çi kêmoneyê bib, çi zêdoneyê bib, berpirsîyê ez ib yanî. Ona qedo xebat. Eger ez bêş bêr sere, ona qedo xebat nona rue 25 êr. Tabii ki ini semeda bürokratîk gure lazim, şuer hem valilik hem emniyet, itya îca izin, salon, pêrû gereka bibir. Ama inîna ver kom senatkar ben tor gereka ma ey net bikir. Senatkar û aw nuştixwono şaîro yen, ma vaj şew de şîrê xwu wonen, nîyo kilamê xwu von, nîyo vatê xwu von, gereka namê ey bîlete de kî ti bêşk îzin bigir. Inê pîyer û pîya ona yo guro ona, in zaf, ma vaj tirî ercon nû, zaf ona rehat iz nû. Hem yo quwet însanon lazim, tor minanî gure organîzasyon bikir. Sonra zî hem iz madî paşt lazim a, yanî pere pul inî gure şen. Eger ez êr gêre mon miletê ma, mi yo bine tirî von propaganda, mi yo bine inî vatê xwu vay esnafo ma ra. Tabî kî însan ma hela bîyer serê çî xwu ra von ma Zazay. Te çîyon von ma êst, ama hela bi serê yo çîyo somut çi virazir, ro ro xwu eşkera nikên. Hela ti vaj ma pîyo guri bikir. Zafê yin von waxt mi çin, zafê yin von ez musaît nîya, ona qede çî êst, in rehat yo çî nîyo. Hanê ti dî, ez vajir ha, pekî von ya, yürü deyince hemen yürümüyor. Namê kom ra bira şono kar? Fatma Dalgıç embaz vana kimin ismiyle yardım, nereye göndeririz? Fatma embaz, namê mi, komo biwaz paşt dinî gure, madî destek don se, ez namê xwu dona ci, mi eşken têbet ra binus, yanî özelden. Ez namê xwu hesab nîyozkî çî dona ci, eşken o qede ardim bikir. Şima zon îtya Antalya yo dernegê ma çin e, pê namê dernega inî gurî çî bikir. Inê sebeba yo tertîp komîtesî lazim a. Tertîp komîtesî en kêm hîrê heb merdim gereka. Inke ez têne ya, sobna lazim bi se îtya watono rîya ra binê gure tirî rîya ra şi, yo binê gure ver şi se, yo dîrê heb ambazon bî xwu kişt, serkêşîyê mi inê gure ma înşallah bên sere. Belê, ez şima rê çinê neşir bikir, şima ço keşka biwaştên, bivatên mi rê çî bişo. Şima keşka bivatên ma rê lînk bişo, ma yên, wazên in dereqet qal û qise bikir. Ço hetonê ke aqilî û waştê xwu çin ib. Şima heto eşkên in program çîz bikir, yanî komo biwaz, tirî von neşir bikir. Pelon xwu, pelon bînon id. Pê memnun bina. Veng înşallah yen nîye? Ez ê bon şima rê yona kilam esta se biyarî. Sobna dêr, kilam, şîr esta se şima rê biyar. Çine ez, çine çin. Kom ez, kom çin. Belê, etya ina çîye ma yê von. Bravo, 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 bravo. Bravo, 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 bravo. Zerrê ciger mi tu rê helyawo, bravo, bravo. Zerrê ciger mi tu rê helyawo, bravo. ma hetî bi hela bîn birawo, birawo. Çîçekê kuê şeref bîn birawo, birawo. Wulay mi nêzona ez onê tu xwer kum ca bîn birawo, birawo. Zerrê cigêr mi ter helawo, birawo. Wisar dîyo dar û pel kerd awo, birawo, birawo. Helak raydun xewerê merg bawo, birawo, birawo. Wulay mi ca zona birey mi kişawo, birawo, birawo. Zerrê cigêr mi ter helyawo, birawo. Himay rehmê xwu Recmî Ezîz bike. Zerrê cigêr mi tur helyawo, birawo. Allah rehmê xwu Ramazan Axê Diyewon bikir. Ina kilam Recmî Ezîz yî ser vata. Asim Mevzer, şon tu xêr, tu xêr amey deza. Rêvan Koşkar, tu xêr amê, çimon ser amê. Ağam Aslan Parçası, sanatkaro ercîye, tu xêr amê. Înşallah nizdî ra tu musaît bise, ma pîya yo program iz virazên. Ma rona kuştarê tu nêkerd ganî program id. Fatma Dalgıç embaz, ti vona ez mecbur bîya mi nuşte zon xerîbon ser nuşt. Gaxon kom wexta, tarîx xwu kom wext, çi wext? Şoy Gaxon eger qismet ib, sinîg mi va hin zwarê xwu est, madî manevî sıkıntî xwu est. O tekrar kena ina şo rêberê mi dîna rîye ra. Tekrar kena çi ina şo, çi partî, çi dernek ca nîgna. Tamamîla parna mi bîlon kerd, pandemî bi, mi ganî program viraşt. Neşke şo virazir, emser durum ona qede ko şen, çi eşken toplantîyon yanî bîyer pîyeser. Ez rêberê nîgurî kina, 25ê aşma maya ver, mangê maya ver, 25ê ê. Yani yılbaşına 5 gün kala. Bir cumartesi günü, roja şemî, înşallah o qede yo hedef mi est. Ez ewro gêreya mon şêlo Şalîgmar, Şêlîgmar, mi ni dereqet vatê xwu vay zafê yin mi guştarê kerd. Tabii ki her kes von hol yo çî, ama ni hol yo çî sinî şen rîye ra, çand madî kulfet xwu est. Ameyîş sanatkaron ca dûr ra çiqas masref xwu est, salon çiqas çond masref xwu esta. Şaîro bîyer tîya meymon ib, heq otelî yî, heq rîyê rîyê. Şima zon sanatkarî ma zî pîyer feqîr û belengaz. Îşte cey çî heq periz yiz çira wazê. Ez ine çî bi zerr yanî, hanî gönüllü von, bi zerr wazena ona yo xizmet bibi Akdenîz id, Antalya. Ini semeda, qismet ib se, eger paşteyîş şar ma zî bibi, madî manevî, ona qede yo şo, ona qede yo şo bibi, ina şo hes kên wa 100 merdim sêrwan ib, hes kên wa 1000 merdim ib, hes kên wa 10,000 merdim ib, semêd min a eynî yo manê xwu esta. Hanî ti dî tirkî von nicel değil, nitel önemli. Hani tarihe not düşmek de önemli. O semed Akdeniz raya verîn id ez wazena gavon, şoy gavon ruenir. Tekrar kena, ina xebat id çi partî mîyon id çin a, çi dernek mîyon id çin a. Ma cîr cîron bi qicê xwu ra hetonê ke ked û emeg don ini zon, ini zon dadî xwu. Ça ben, çi ben wa bib, komca ben bey zaf rey nam û asnîyayîş zaf keson nidîyo. Kar û xebatê xwu semê zon, îtîqat, kultur dadî xwu ya xeftîna, wazena basir, ez sînina, hes kena, wazena ona pey kar û gure ci rêberê bikir. Embazê ke mi sîyer kên zafên îtya cîron min ê Antalya. Mesela în ra Asim Mavzer, hewtya Sarconic, Mehmet Yiğit ma sîyer kerdin tîya. Inî pîyer tîya der dor mi cîron min ê. Pîyer iz rind zon kî ma cîr cîron 13 aşm ra nat kar û gurî hema bibiz hon ca verda inî gurî ser o vinde. Çunkî inî gurî ha vacir û bi ew qede nû ti gereka wext bidir ci, gereka şuêr şar zîyaret bikir, çeyin bişimir, sohbet bikir, muşere bikir kî ona qede û gurî paştê yin iz bigir. Omnon itya kar û gurog ma yê tê turizm, sê soy 7, 16, 10 de ona qede kar û gurî çi hel nêşken bikir, ama inkey hin tidî gurî bû kêm, zaf însanon kar û gurê xwu ra abirîyey. Ew dikonok akerdoz kar û gurê yi, ma vaj çin, yoz kêm. Miz ine yo firset dî, yanî abo Mehmet Yiğit o tîya çapî koy, wiz cîro ma o Çermîg ra, wi xwu zon, wi waz tek têna semê menfaat xwu ya bixeftî kar û gurê miz bi, ama mi binatî da ci. Ez wazena ona yo şo ma virazin rîya ra ber paşt lazim a. Belê, şima ço wazên bîyên, şima ço wazên bîyên ma şima bigir. Pê lînka şima zon bîyê se, mi ra vajên, ez eşkena şima bigir, ma yo çî bikir. Ma yo muşere bikir. Mehmet Yiğit, ti wazên ini dereqet fikir xwu vajî se, mi ra vaje tu lînk bişo. Ti zon bîyê pê lînka, lînk üzeri. Lînk ser o yanî. Şima kom embazêk ez sirasna, nisirasna mi ferq nêken. Şima kom biwazîni dereqet fikir xwu vajê. Kerem kên lînk mi ra biwazê, şima lînk şawina bêrê program. Belê. Hey, hey. Eger çin, ez şima yo şîr bioner, yo şîrê xwu bioner. Ez şîra pê wirde wirde ma program xwu ê ber serê. Abdullah Elî Xoca, Xoca erciyayê ti xêr ame, sero çimo ser ame. Abdullah Elî Xoca von, ma cîr cîron misafir mi est, ti qisûr mi cimon. Itya ra hetonê Çolîg a şîrin, tu û misafiron tu selam û kilam, hurmet kina Xoca. Belê, asê ma, ez asê ma şima ra wonina, mi rona niwenda, kota mi zî vîr. Ez şima ra asê ma biwonir, eya pê, eger şima ço mi vaj, mi rê lînk bişo, ez program êr qefilnina. Hani kapatıyorum, qefilnina. Qefilnayîş di manê xwu Zazakî yen fom kerdiş, yo von, hani kilitliyorum, qefilnina, ya da kapatıyorum. Yo z qeflîyaya ez, qeflîya yani yoruldum. Ben yorulmadım, ama kilitliyorum programı. Çünkü 5 dakika sonra tam 1 saat oldu program yapıyorum. Bazı şiirleri paylaştım, tiyatroyu paylaştım. Mi neşir kerd şima tiyatro, şiir. O, 5 kilo ma yo binê zî sohbet kerd. Ê ra pê Ez şima rê yo şîyê xwu kitabê Derdê Macî ra biwanê. Sonra kitab didîne zî heqeten normaldan redaksiyonî yê zî qedîyawo ama awa şima mecner xeynî didon verîn, didon kişto yo tek nimend. Ez qismet se ez birater menda sifte didonon viraz, nîyo kitab vecir ez şaş bîya yanî. Allah çoy şaş mekir, Allah ardimcî ma pîrûn pîya înşallah. Asê ma. Mi va rindê tu ser ez bîya evdal, ti keyneka rinda delal, hesir çimon tu qeyên war. As va lolo laco, lacê may xwu, şima ra zafîn dest nikerd xwu, duşmên iz yo çi hesibna xwu. Mi va asê min a bejin berz û derg, sînê tu mir sê yo merga çeqer, tey tey çerey honc nibî serger, înşallah yin pirnikon ra bîyer. As va laco, lacê pîyo may xwu, şar tu vîneno sê yo gay xwu. Ti tim veng resên law û bênd xwu, sey tu zî niben ti qey dest nikerd xwu. Sey tu niben ti qey dest nikerd xwu. Mi va asê min a çim sîyey, hesir çimon tu çey niqedîyey, derd û kulon ma ser cem dîyey, zerrê inî macîr cîron tu ser helîyey. As va laco, lacê lacon, şima mi zaf vînên ercon, la birîyê mi rind kiley çimon, şar ez gureta şima nidon. Mi va lê, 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 lê asê gili dergê, lew tenikê kal gironê, qalind vayê Homay dayê, şar xwu ri guret û ma xapînayê. As va laco, laco xapînek, zaf pê xwu hêt min a mek, mi ra hes kên se mevaj pê fek, herundê vate û qalê xwu dek, herundê vate û qalê xwu dek. Mi va lê lê asê suret tasê, ez er kota tu sey Ehmedê Xasê, lê lê rindê gerden xasê, ez ehend bermaya çim mi masey, ez ehend bermaya çim mi masey. As va lolo laco, laco Zaza, tu Kurmonc, emo emza, Goran û Soran, Lori zî xalza, ez pê şimaya sari berza. Mi va asê kom tu terekna bi macîr, şar erd ma werd biyo sê xinzîr, çirey zî yi nivîndên cîr, ini xwêz hin nivîndên cîr. As va laco hey şima ês şerwon, dest do yobînon xwert û keynon, yi ro erê mi şar xwu ri on, yi ro erê mi şar xwu ri on. Belê, embazêk hetonê ina saet şima ma guştarê kerd, şima yo bi yo weş û war ib. Embazêk newe amê ez az vînina, Felahattin Akdağ, Hecî ti xêr amê newe ra. Ehmed Çîçek, şaîrê ma ercîyayê, ti xêr amê. Merdimo embaz, ti xêr amê, merdimo embaz, ti rona hîç cê nasên, ti hey ça xêr a tu. Ez nizona ti xêr amê, selamet înşallah embazo ercîyayê. Zekî Gül, ti zî xêr amê, newe ra çimon ser amê. Belê, eger hetonê ke yo lînka ke vacir mir bişaw, ez bîyer program, ço ona qede yo waştê şima çin ib. Êr wa ehend ib, şima zon Gaxon TV, logo xwu iz, heqeten ez aşmi tom 200 hotey di qat dona, logoyî kena newe, iniz xwu cêb ra dona, ez vacir şima ra eşkera. Madem ki aşmi Ehend peron dona, rey rey meseley ma, zon ma, îtîqat, kultur ma ser ez ona wazena tey tey senetkaron ma bîgir. Program yo xizmet, wext xwu zî dona nê gure, peron xwu zî dona ci. Ama ez ona pê bina rehet. Şima weş û war ib, weş bimonên, rind bimonên, cê xwu di bimonên, bavêk ma bên, yewbînon ra hes bikên, zon xwu ra hes bikên, hon xwu zazakî vînên, heskerdiş xwu, sîneyîş xwu. Tey qal êst, zon ma zazakî ra newê cê xwu ca verdo bî, kot zon xerîbon kot mîyon, ma vaj tirî heskerdiş erebî ra yen kuêk xwu d. Ama sîneyîş hina bû vîn, hend ço nişoxilnen sîneyîş, yanî heskerdiş o. Awiz zazakî yo. Şima weş û war ib. Şaban Demir, ti xêr amê, şon tu xêr ib bira. Program xwu ma etya qeynên, ama ez wazena şima nê hot heşt heb embazêk mend, şima rê yo şîr neşir bikir. Ez şîr ra wa program biqêd, şima von ê? Şima von ê se ma yo, ez ê von sina çine esta. Nê, şîr çina, ez Ağam Aslan parçası, wa şima rê yo dêr vajir. Abo tira tira dêra qeynê program. Nûro ozanê Zazayan, nûro ziwanê Zazayan, nûro ozanê Zazayan, nûro ziwanê Zazayan. Zaza qedrê to nêzanayê, dayik to rê bimro nûro, mayik to rê bimro nûro, dayik to rê bimro nûro, mayik to rê bimro nûro. Zaza nûro, embaz nûro. Ma qîmetê to nêzanayê, dayik to rê bimro nûro, may to to rê bimro nûro. Zaza nûro, embaz nûro. To hem vatê hem cenayê, welat pêro pey hesnayê. To hem vatê hem cenayê, welat pêro pey hesnayê. Zazaya rê ray ronayê, dayik to rê bimro nûro, mayik to rê bimro nûro. Zaza nûro, embaz nûro. To Zaza rê ray ronayê, Dayik to rê bimro nûro, may to to rê bimro nûro, embaz nûro, Zaza nûro. Ti kal nêbî, ti pîr nêbî, weş û war bî, nêweş nêbî. Ti pîr nêbî, ti kal nêbî, weş û war bî, nêweş nêbî. Ma felek to kesna nêdî, dayik to rê bimro nûro, may to to rê bimro nûro, Zaza nûro, embaz nûro. Ma felek to kesna nêdî, dayik to rê bimro nûro, may to to rê bimro nûro, embaz nûro, Zaza nûro. Ma felek to jewna nêdî, dayik to rê bimro nûro, may to to rê bimro nûro, embaz nûro, Zaza nûro.